Ad yezdi Rebbi lxir a taddart-agi. Ad wen-yefk Rebbi lxir ur lxir. Ad yejɛel Rebbi ad txedmem ad tferḥem. Ad yejɛel Rebbi d iqeddacen n lxir. Di lxir ad tfettum, di ccer ad tenǧum, ncallah. Ad yekkes Rebbi lɣel deg wulawen. Ad yekkes Rebbi leḥsed deg wulawen. Ad yekkes Rebbi takbur deg wulawen. A Rebbi, ǧɛel ssebba n lmut n Crif, ad yerḥem Rebbi, ad tuɣal tagmat, ad yuɣal lxir, ad tuɣal ṛṛeḥma. Ad ɣ-id-yehdu Rebbi ar ubrid n lxir. Ad ɣ-id-yehdu Rebbi ar ubrid n la ilaha illallah. Imɣaren-agi iḥeḍren dagi, ad yejɛel Rebbi tameddit-nwen d tin yessefraḥen. Win yellan d amuḍin ad t-yesseḥlu Rebbi. Win yesɛan lxir ad s-yernu Rebbi. Win yesɛan ṭṭab ad s-yefk Rebbi. Win yesɛan aɣbel ad s-yekkes Rebbi. Kra n win iqeddcen akka akk les caméras, les chaînes, Allah ibarek. Ncallah ad tessawḍem awal lɛali. Ncallah ad tessawḍem awal n lxir. Ncallah ad tekcem ṛṛeḥma ɣer wulawen. Ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid n ṭṭaɛa. Ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid n ddin. Ad ɣ-yejɛel Rebbi am iqudas n ṛṛeḥma, wa yettaki wa. Ad yebɛed Rebbi fell-aneɣ lebla. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. بارك الله فيكم. Ad ken-iḥrez Rebbi. Ma uxma, lḥemdullah. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Win i ttuɣ, ad yi-yesmeḥ Rebbi. U semmḥet-iyi, semmḥet-iyi, semmḥet-iyi. Ur ɛeddaɣ ara. Teɛla tmurt-agi. Mmuten fell-as ccuhada. Mmuten fell-as irgazen. Mmuten fell-as tlawin. Mmuten fell-as igerdan. A Rebbi, ǧɛel-aɣ tamurt-agi ad teǧǧuǧǧug. Win yellan d amuḍin ad t-yesseḥlu Rebbi. Win yesɛan lxir ad s-yernu Rebbi. Win yesɛan ṭṭab ad s-yefk Rebbi. Win yesɛan aɣbel ad s-yekkes Rebbi. Kra n win iqeddcen akka akk les caméras, les chaînes, Allah ibarek. Ncallah ad tessawḍem awal lɛali. Ncallah ad tessawḍem awal n lxir. Ncallah ad tekcem ṛṛeḥma ɣer wulawen. Ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid n ṭṭaɛa. Ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid n ddin. Ad ɣ-yejɛel Rebbi am iqudas n ṛṛeḥma, wa yettaki wa. Ad yebɛed Rebbi fell-aneɣ lebla. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. بارك الله فيكم. Ad ken-iḥrez Rebbi. Ma uxma, lḥemdullah. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Win i ttuɣ, ad yi-yesmeḥ.